Grade 2, siyaphinda siyasebenza mos. Mahlale kakuhle ke. Hlale kakuhle. Okay. Ndibhalile phaa ebhodini. Ithini? Masikhe siyenze phaa ebhodini. Funeke sihlale kubani phaya kwigridi yethu? Ku-5. Siyadibanisa. Sithini? 1 2. Senza ngaphi? 7. Okay. Jonga ke ngoku. Jonga le ndizawuyenza. Yijonge. Ithini leya? 35. 35 uphi apha? Nankuya. 35 dibanisa kayi-2 senza 37. Masijonge iziphumo zethu ke ngoku phaya. Yintoni oyiqaphelayo phaa kwesiya isiphumo sika-5 dibanisa 7? Andiva sisi? Sidibanisa ntoni? Yes, sidibanise u-2 kubani? Ngubani? Ngubani ke ngoku lo 5 simdibanisileyo? Iyintoni? Umele ntoni la 5? Okay, masijonge ku-37. Masijonge ku-37 ke ngoku. U-3 umele ntoni phaa kuqala? Yes, u-37 ngamashumi amathathu. U-7 ke ngoku yena. Very good. U-7 umele imivo. So lo 7 uyintoni ke ngoku? Ngumvo. Apha ngamashumi mathathu anesixhenxe. Makhe senze ke ngoku ubani? Uthabatha. Nasenzeni uthabatha, sithathe u-9 thabatha 4. Mamela kaloku, mamela, mamela. Senze njani? Sawuhlala ku-9. Very good. Ndithini ndibheke phambili? Oh, kuba kuyathwani ngoku? Okay, masiye ke, sihambe kangaphi? 7, 6, 5. Ndime ngoku. So sisiphumo esi, asithini isiphumo? 5. Senza? 5. Kade senza 5. Okay. Nantsi enye. Masijonge phaya. Ngubani lo? Qash, qash. 49 thabatha 4. Sizawuhlala phi? Sithini sibuye umva kade? Kangaphi? Kayi-4. Masiye. 1, 2, sime. So sisiphumo esiya. 45. Grade 2, uqaphele ntoni ke ngoku kula manani? Lo yintoni? Imivo. Lo banelinani? 45. So lo 4 uyintoni yena? Ngamashumi. U-5 yena yintoni? Imivo. Masiyokwenza ezincwadini zethu ke bantwana bam.